Ehehe. No. No i czego nie rozumiecie? Wit- Witam serdecznie. Witam was bardzo serdecznie. Już szpil kangurek koło. Jedna kangurek koło będzie. Wiem, że jest myląca ta, ale po prostu nie zdążyłem tego ogarnąć jeszcze, moi drodzy. Awe. Dziękuję za cierpliwość bardzo serdecznie. Już to ogarniamy i cisnemy. To działa, to wiem, bo zaraz wytłumaczę co i jak. Dajcie mi. Dajcie mi sekundę, dobra? Mhm. I cisnemy. Trudno, bywa, no nie wiem, to działało wczoraj, dzisiaj nie działa. Czemu nie wiem. Spróbowałem na nową grę pominąć intro, nie działało, nic nie działa. Witam serdecznie, ale to był speedrun tego Raymana. No, powiem, to mistrzostwo, nie? Mistrzostwo świata. Ale kangurek koło działa, więc tu dałem. Okej, czyli wszystko działa. Dobra, patrzcie, działa. Działa wszystko, nowa gra. Jedziemy w Kongur Kakao, moi drodzy. Ja jestem statek. Długo będę go szukała. Nareszcie. Dobra. Czekaj, tu się naciskało, żeby to pominąć. Nie pamiętam knefli. Jeruna, tu się chodziło. Nie, ja nie pamiętam jak się tu grało. WASD się chodziło, spacja jakaś się ciulało. Gdzie? Dobra, kontrol jest klasycznie. No witam was w Kongurku Koło, runda druga. Wiem, że miał być Rayman, ale Rayman nie działa. Próbowałem jakoś kurka flag, wiecie, coś ogarnąć, ale nie da rady. Więc niestety. Dobra, czekajcie. Ale muszę jedną kurzyć. Ale to jest chore, to ja wolę na szczałkach łazić szczerze. Bo na szczałkach ten i ten, ja sobie to zmienię. A to jest to lewo. To jest prawo. Dać kamerę do góry. Atak będzie na Z. Tut na X. Dobra, tak to damy i jedziemy, proszę państwa. Dobrze, wszystko działa, wszystko możesz sobie ustawić. No właśnie teraz. No dobra, to jedziemy, nie? Nie zrobię tutaj speedrunu z Kangurka Koło 2, chociaż wiem jak się to robi. A, wejdziemy normalnie. Będziemy się wydurniać. Kangurek Koło 2, moi drodzy. Czekaj, jak to jest? Jak jest turlanie się? Jak się turla w tym? Czekajcie, muszę wziąć opcję. No dobra, nie jestem przygotowany, to się muszę wiedzieć, ale Rayman mnie ocyganił, a ja nie lubię jak się mnie cygani. Toczenie się na Q jest. Nie no, damy na A chyba. Więc tak, to jeśli masz numeryczną, jeszcze też mam numeryczną, ale nie, ja wolę, wiecie, ja sobie to pod siebie zrobię, nie? Więc nic. I tak jak ze speedrunem jest chwila, to będziecie to jest tak. To jest. O, to musiał tak dać.
To jest najszybszy sposób chodzenia w tej grze, nie? Ale nie będę się wydurniał, będę normalnie grał, dobra? No, więc cisnemy dalej, jedziemy w Kongur Kakao 2. Niektórzy mogą być zawiedzeni, niektórzy zadowoleni, ale przynajmniej dziękuję wy, że jesteście taki Rayman z kolanami, łokciami i szyją, dokładnie. Dobra. Ty gadasz, mnie ukuło. Pierunie. Dobrze zatem. Czy chcesz wejść do lasu? Ja, dowej. Ja. O, brobas. Dobra, lecimy. Jeszcze mi się myli trochę. Dobra. Czekajcie, to można ominąć. Omijemy taka stęka jak coś. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Próbuję to zrobić. Ja wiem, że speedrun to daleko do speedrunu. A nie! Nie striggerowałem, to trudno, dobra. Idziemy. No to co, to robimy, nie? Jedziemy. Gdzie? Gdzie lezie makasa? Aha, gdzie makasa? 3000 dukatów albo spadaj. Tak jest, proszę państwa. O, ja pięknie. Dobra, no nic, no nic. No nie udało się z Raymankiem, ale jedziemy Kongur Kakao. No. Nie, nara! Kają trafić. Ciep to był Kaj? Coś... Ja się muszę sterowania po prostu nauczyć. I coś, co ja uwielbiam w tej grze. Ale no rusz się, hopie. Nie, ja to muszę inaczej zrobić. A, ten Rayman mnie trochę zbił z tropu, szczerze mówiąc. Aha, bo jeszcze jeden miałem ciepnąć. Pięknie. Nie tam. Słychać git, to dobrze, super, super Hasro, dzięki. Lepiej w niego. Dobra, tam brawo, ja ci dam brawo. Jaki ze mnie jest pacan, to jest po prostu... To powinni pisać w podręcznikach dzieciom, nie? Nie, ja muszę zmienić to ustawienie, bo już widzę, że się gubię. Te turlanie po prostu mam w złym miejscu. Dobra, jademy, Kangurek Kao, runda druga, proszę państwa. Napiszcie, jakie macie wspomnienie z Kangurkiem Kao. Kangurkiem w kakao. Dobra, fajnie, co mnie to obchodzi, cisnemy dalej. Witaj, Kao, znalazłeś mnie. No, pozbieramy trochę tych dukatów, nie? Nic nie ma. A ja się tak mogę. I cisnemy, proszę państwa. To ja się cofam.
Ja się cofnąłem, czy jestem głupi po prostu? To na pewno. Ja się cofnąłem. Czemu ja łażę ten? No ładnie, Fred, tylko nie wspominaj o tej kopercie za granie kongregacji, na które głosowałem. Oczywiście, że nie wspomnę o żadnej kopercie. Nie ma się... n- Nie... Nie denerwuj się. Spokojnie. Nie wspomnę o żadnej kopercie, której nie dostałem od ciebie, żeby były farety. Nic nie dostałem, więc luzik, arbuzik. A, i on mi otwiera te. Jestem, no ja, no jakbym posłuchał tej pszczółki, to by nie powiedziała. No, dobra. Ja w te bobry mam ciepnąć, a? O. Tak jest, w te bobry. Grałem też niedawno, świetnie się powiem, myślę, że też dobrze się będzie gra, że się dobrze gra zastarzała. Tak, tak, to trzeba powiedzieć, że lepiej oczywiście niż Kangurek koło 1. Nie próbuj speedrunować, po prostu przełaź to. Nie ten knefel. Nie, no patrzcie, tak to jest. Nie ten knefel naciskam. Czekajcie, inaczej. Na spacji się skacze, na spacji się skacze. Muszę się tego ruchu po prostu przypomnieć i nauczyć do końca i nara. Dobrze, jedziemy. Tak jest, do wody, przecież o to chodzi, nie? W tej grze. Ja chcę za szybko znowu to zrobić. Wiecie, że te pierwieństwa mi się wbijają, ja. Dobrze, tutaj jest nieograniczona liczba żyć. No kurka, flak, co za pierun. Ja wiem, ja bym to przeszedł 8 razy lepiej. Przy tej akcji, aby rozmawiać, ale ja nie chcę z tobą klachać, ty. Ja chcę wleźć do tej beczki. O kurka, flak, te. Naciśnij zielony przycisk. Dobra. Nie wiem. Ajajajaj. Tak, mi coś wybije z rytmu. Czekajcie. Zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. O, dobra. Kapłeś się. Trzeba liczyć, chyba 4 było 5. Graj na spokojnie. Dobra. Też myślałem, że dzisiaj się będzie bez liczenia zgonów. No ja też tak myślałem o Raymanie ale niestety... No nie, bo ja się muszę przyzwyczaić do sterowania. No widzisz, a w Raymanie 3 by poszło. No ty pierunie. Tego Ale mu wywaliłem. Dobra. Matamka i moga. No to będę przyspieszał na takich tych. Aby chwycić się sieci, stań pod... Dobra, to miecz gada. Dobra, to miecz gada. I cyk do wody. Tak jest, kurka, flak. No ty grzybie, o nie. Ja pamiętam te grzyby z jedynki. Wiem, że ich nie było, ale mieli podobne tego, jak to Jakuba, nie? Jakub był w jedynce. O, idzie. Dobra, cisnemy. Jak ja tu wypływał tutaj, dobra, idziemy. No mogę grać tak, żeby było mało zgonów, ale...
Tam gwiazdka była. No co za... No nie mogę im wywalić, nie? Nie mogę, bo póki są pod ochroną. Cały mi się przycisk A myli z tym. Ze skokiem, wiecie? Bo tak było w Raymanie i dwójce i teraz mi się trochę fanzoli. Ale po lekku, słuchajcie, po lekku cisnemy. Bij wszystkich przeciwników za pierwsze pokonanie dostajesz 5 gwiazdki, co 5 gwiazdek przydatne ulepszenia. Ryktyś, ale to pszczółek się nie wali, nie? Świetnie to brzmi, wiem. Szczególnie jak nasze Discordowe standardy, to i tak jestem bardzo grzeczny. Wiem, że za tymi kamolami coś ten były. No. Ale jak ja mam rąbać te kasztany, ty kasztanie. O ja ci dum. Nie, ja to przegram. Fred, wywal mu po prostu. Podchodzisz. Ej, proste, podchodzisz, wywalasz mu bułę, no. Pamiętaj. Idziesz, wywalasz mu bułę. Nie, ja się nauczę z tego, ja się przyzwyczaję do sterowania za jakieś 10 minut, więc luz. Wiedziałem, że tu będzie ten... Nie, ja muszę zmienić sterowanie. Ja się będę mylił. Ja cały czas mylę. Dobra, to nie korzystamy z toczenia się, bo staczać to my się potrafimy bardzo dobrze. Teraz tak. O, zamienimy na D, powiedz. Okej. Nie, no, bo to toczenie po prostu, no... On w sumie szybko biegł. Mi się nie będzie teraz myliło. Tak jest też łatwo, ładnie, pięknie. To jest tak jak na pianinku. Musisz wiedzieć, Kaj, masz tak, Kaj, jak wiesz, Kaj. Nie, muszę ich pokonać. Ja muszę ich pokonać, nie? To skończ lotać, kurde, kasztany pierońskie. Jak można pianinku tam, jak pamiętasz, to się potem nie gubisz, Fred. To tak jak z pianinkiem trzeba. Tak samo. Zbieramy trochę tych dukatów, bo one się oczywiście zbędne do tej gry. Idziemy tutaj. I cisnemy. Tuki też się wali, a jak? Aha, no dobra. Cicho być. Dobra, dawaj, furgej. Gwiazdki są najważniejsze, pszczółki też się wali. Nie jest teraz dobre do walki, no właśnie. No tam przy tych kasztanach było dobre, nie? Zamknij się. Gdzie? Chodź, cicho. A, już jest koniec, ja? Wypluł mnie, dobra. Ja muszę go pokonać, nie? No ale żuje mnie pierun. Czekajcie, no tu trzeba będę poczekać. No nie, uciekłem mu te! No ja nie wiem, ja jestem lewy, nie umiem. Słuchajcie, ja dostaję wylewu i jednocześnie wszystkiego po trocha. A gwiazdki tutaj zebrał. Pamiętaj, Fred, na spacji jest skok. Ale tak też się szybko przemieszczał mnie. Pięknie, piknie. Dobra, trzeba tego bobra. Dobra, dawaj. No, po lekku, proszę państwa. Dawaj, dobra, bobra żeśmy uwolnili, cisnemy na wierzch. Słuchajcie, po lekku, muszę się przyzwyczaić do tego sterowania, bo jeszcze mi się palce mylą. Kamera nie jest tak źle działa, jak myślałem, bardzo dobrze.
Dobra, nie wchodzi mnie, dziękuję. Czy ja muszę rozwalić te pieruństwo, czy mogę to po prostu go olać? Ale ja tu uciekam. Ale ja uciekam przed nim, to co ja mam robić? Co wtorki, czwartki, nerwica, Fredkra. Ale ja się nie ja się wbrew pozorom naprawdę nie stresuję tym. Ja po prostu nie rozumiem tego. Dobra, dobra. Dobra, mam to. Mam to się nauczyłem. Po lekku. Ja bardzo lubię gry, bo one uczą cały czas, nie? A pieruński jeż! Jeże też się... Nie, no co ja mam wieżę rąbać? No co za pieruński jeż! Czy wieżę też się rąbie? Trzeba ogonem podcinać kwiatki. A, czyli tak, ale w skoku, nie? Bo inaczej się nie da. Dobra, będę wiedział. Tutaj! Pomocy! Dobra. Akurat Jerzyni. Aha, no fajnie. No. Ja rąb wszystko, ale nie, ale Jerzy się nie wali, no w sumie. Dobra, nie chcę cię słuchać, chłopie. Ani mnie godaj, jedziemy. Dobra, czekaj, czyli... Nie ten knefel, nie ten knefel. Nie, ale... Dobra, tak też się da. Dobra, da się. Wiem, że tu nic nie było, ale dobra, już ogarnę. Gry uczą i bawią. Już widzicie, jaką świetną zabawę. Zostaw biedne zwierzęta. Dokładnie, już dzwoń do ornitologów. Wiem, że ornitolodzy są od tych. Czekaj, że są od ptoków. Wiecie. Wiem, że tam na dole jest kryształek, ale co ja mam iść do niego? Aha, bo ja mogę chodzić po tej wodzie. Super, brawo Fred. Już turlania nie używam, my to fanzole, walić turlanie. Dobra, mamy zapis, idziemy. Rąbej w niego. Dobra, mamy gwiazdka, tutaj będziemy mieli gwiazdka. Tu mamy dukaty, elegancko. Ale nie... Ale mnie wypartoliło teraz. Ja nie chcę, hopie, co mi obchodzą te twoje bobryty? Jadymy, durś. Gry uczą i bawią, słuchajcie. Ale teraz mamy płomienne maki, nie? Jak kukecie. Kangurek, które ma płomienne, a nie inno czerwone. Że ostatnio był cały czerwony, jak pamiętamy. A, borsuki, dobra. A, borsuki trzeba... No właśnie tam, bo zżeracie grzyby, a ja potrzebuję grzyba. Tak jest. No te, wskręcaj tam, no. Nie próbuj, ja tam muszę iść. Borsuki tutaj nam zeżerają grzyby, a ja potrzebuję tego grzyba, żeby wskoczyć za pośrednictwem tego grzyba na innego grzyba. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to dosyć jasno i klarownie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dobra, no dawaj, dobra. Dziękuję ci.
Dziękuję ci, Kao. No super, fajnie, ale... O, i to wiecie, takie srogie grzyby są, bo jakbyśmy mieli te, to... Czekaj, czy jest coś tutaj my mamy? O nie, takie... A, dobra, czekaj. Tutaj mam ustawienie kamery, okej. No, ucza się tego, nie? Rychtuje ten sterowanie, bo... Nie wiem, kaje to mum sam. No pieru nie... Dlatego ja nie łażę na grzyby, nie? Na muchomury te. Kto widział, że ten... Dobrze, patrzcie, i te borsuki... Właśnie, czy borsuki żrą muchomory i im nic nie jest? Proszę sprawdzić, bo jak jest fest ciekawy. Wartko to borsuki poszły. No, wartko, nie? Dobrze, ładnie mi się udało, bo to jest bardzo RNG, nie? No, ale wskoczenie to już nie za bardzo. Czekajcie. Sekund. Dobra, chwila. Stał. Dobra, są inne wersje kangurka, jak na przykład kangurek de Kangoro. Byśmy go sam nazwali Homeless Edition, sorry. To potem byśmy go nazwali Kanżul lub Kanżulek. Ja, a w Żulionerów to jest kiedyś pogrom. No, najładniej moim zdaniem kangurek wygląda w trzeciej części. A szczerze powiem wam, że w trzeciej części nigdy nie grałem. Nie grałem, albo sobie nie przypominam, ale raczej nie. Jak dwójkę ja przeszedłem nawet niedawno. A czekaj, ty dyć tam je ten. Patrzcie. Ja nigdy nie wiem, która woda zabija, a w którą nie. I to jest ten... Trzeciej części, no ale do dwójkę grałem niedawno, na jedynkę teroski, ale pamiętam, że tak grał w nią. Właśnie i było taka Sargoda, że ta oryginalna część była frustrująca, jeśli łazi właśnie o lotanie, o sterowanie, żeby odżyci. Uciekajmy, zbliża się wielki niedźwiedź. Stary niedźwiedź, mocno nyno, ja. Wiemy, że lisy żrą muchomory jako lek na pasożyty przeciwbólowy, ja. Uważaj, Kao. Tu nic nie robimy, nie? Takiego. Uwielbiam te. A, tu się jeszcze skacze. A ja już se fajnie, wiecie. Dobra, wiemy, że kojfnął. No idź, pierunie. Bum, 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 bum. Lecimy, durś. Twój stary mocno śpi. Właśnie ten za bardzo nie śpi, nie? Teraz jest wnerwiony. Żeśmy mu muchomory że mu borsuki muchomory zeżarły, ale że trochę kangurek był jedyny szybszy, to uciekł przed nim. Czy on zeżarł te borsuki, ty? Tym razem będzie trudniej. Dobra, Pomnij o checkpoincie. o czym? Nie słyszałem, bo... Tam ominąłem Dukaty. Bo nie zapomnij o checkpoincie. Mówię tak, o czym? Nie słyszałem, bo brałem checkpoint. Dobra, muszę wskoczyć na tego grzyba. Większość szczerze wam powiem. No nie, on mi sam case'nął stamtąd. Nie. Pieruna. Ale to jest wnerwiające. On mi sam case'nął. Dowej, hopie. Kurde, zapomniałem wcisnąć tej spacji, ty. Możecie liczyć, to fajnie. Trzecia część było widać, że była robiona tanio i szybko, nawet ja ją lubię. Właśnie z tego co pamiętam, znaczy, no właśnie wiecie jak sobie tego nowego kangurka KO, tego najnowszego, nie, z ich szpilą, i to pamiętam, że z ich szpilą, jak miałem 2 ósemki wyrywane, to przyszedł ich to za jednym razem. No bo w robocie nie mogę grać, no bo jak spuchnięte, miałem górną i dolną wyrywaną po jednej stronie, no to wiecie, no to co, ja nie mogę z ludźmi pracować, że oni mnie nie rozumieją. A jak właśnie powiem wam ciekawostka, nie wiem czy z jaką to godą, pewnie z jak godą już.
że jak Zech właśnie wygrał w tego najnowszego kangurka KO, to miał właśnie wyrywane zęby, ale jeszcze jak Zech miał wyrywane zęby rano, to jeszcze Zech pojechał, pamiętam, opony wymienić. To było rok temu, richtig? I jak Zech przyszedł taki zaśliniony i powiedział, że przyszedłem zmienić opony, kangur w kakao, co? To się spytali mi, czy ja mam brytyjski akcent. Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu. Tu tutaj ci zrobię, a wiesz. Aha. To się odradza, czy nie? Bo w Rymenie ja. No kurde. Właśnie to jest to. Czy ją to przełazić wartko, czy dobrze? Proszę o głos w komentarzach. Mnie te bomby wnerwiają. Dobra. I co ja mam tu sam zrobić, co? Tu iść, nie? Czekajcie. Co to? Ale muszę sobie odwinąć. Nie, dobrze, po lekku, fajnie se ten boberowy las jest 20 po godzinie. No. Ładuj w niego, hopie, nie mam czasu na takie pierdoły. Dobra, otwieraj mi ten. Nie pytasz, znikaj lotu, hopie. Widzisz, że ja się pojfna i powinieneś mi otworzyć, nie? Nie, co ty, trzeba go jeszcze raz uwolnić. Praca kamery, jak coś to praca kamery, he. Dobra, idziemy, no, wiem, jest. Dobra. Chciałaś dobrze, wartko nie idzie. No, ja no rację, Hasan. Dobrze, będę przechodził dobrze. Zrób zapis, a po co mam robić zapisy? One... Nie ma zapisu. Czy ja czegoś nie wiem. Dobra, będę przechodził to dobrze, okej. Czyli już nie będzie telekojfnić, mam nadzieję. To też się też wali. Rzeczywiście, no. No rzeczywiście, dobra, macie rację, richtig. Dobra, tam była beczka, ale ja nie muszę wszystkich dukatów zabierać, nie? Tu muszę, czekajcie. Dobra. Ja myślę, że są. Co ty gadasz? Proszę mi to potwierdzić. Tu są zapisy. Ale ciepłych to co ty gadasz, ty? O. No dobra, mamy te wszystkie żołędzie. Nie, to się prosto. Idziemy, proszę państwa, po tych państwach. Czekajcie. Tego nie pominąłeś? Powinien robić takiego zadanie. Kiedy jest radosny kało, kiedy jest zły kało, nie? To tak pięknie. Srogie, nie ma zapisów, no. Srogie to orzechy, no fys. To jest... Kiedy idziesz do unkla, a on ci nie poleje. Albo to jest przed fajerem, nie, przed halbą, po halbie. Nie, najgorzej. Dobra, koniec, wiem. Ale patrzcie jak ładnie, to ładnie z jego pokonał. Tu się, te kryształy się ustawia, nie? Dobra. Dobra, przechodzimy tu po lekku. Ale... Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów. No hopie,
Czy ja ci bezrobocie zafundowałem, ja? No hopie, to co ty masz mi dziękować? Z czego ty rodzina wyżywisz, te bober? Z czego ty rodzina wyżywisz, ty im powiedz. Hopie, ty możesz robić. Nic nie chcę musiał robić, ale słuchaj, jak ma dostać geld, to... A jak nie dostanie geldu, to jest zły, nie? Nie tam. Dobra, bardzo mi się podoba klimat ogólnie, że jest różny. Ale mi tu... Nie, bo on się obrócił. Kangur kakao, tutaj rundy drugiej, chociaż pierwsze też było super, było bardzo fajny. Bardzo fajny był, wiecie, ten klimat, dobra. Aha, dobra, to nazad. Dobra, no i elegancko, proszę państwa. Po lekku, mam to przejść dobrze, a nie... Jeruna Kango. A ten dynamit. Jeruna, ej! To jest! Jesteśmy na grubie. Ja, no na grubie. To jest kurka, flakce, kejcie. Dobra, tu jest gitara, nie? Richtig, dobrze. No tref ta ryba. Czemu ty się sam... Nie, tam były gwiazdki, ej! Ej, widziałem je. Myślałem, że tym robienie zeza może celować w przeciwników. No wiem, ja to wiem. No dobra, trudno, no już. Idziemy dalej. Kurde, tam były dwie gwiazdki. No dobra, ale to chyba nie klikniemy jak. Nam się nie stanie, nie? Dobra, ci nam tutaj wywalili most. A, on strzela do mnie, dobra. Dobra, idziemy po Bożemu, jak coś, nie będziemy tam skakać nikaj. Chyba lecimy tutaj, czekaj, no patrz, ale hitboxy te. Dobra, po lekku. No patrz, ale jak się ale jak się skitrą. Kurde, jak mnie te pieruństwa wnerwiają. Tym młotem, a ci tą puchą zasadza, hopie, to będzie z furgą. A, wiem, do tego były dobre królanie się. Dobra, jak gra ta rakieta z imena, no właśnie. Dobra, słuchajcie, leć. Głupi etap, już widzę. Czemu to się fajczy te? A, już chyba zapomnę. Wiecie, jaka gra mi się przypomniała teraz? Stunt Gump, czyli takie wiecie. Nie, ja nie mam tych.
Stunt Gun to była taka gierka automaciki, znaczy automaciki, co ja gadam. Te autka, nie, ale to są autka, wiecie jakie? O, tak skacze, dobra. Są autka takie na baterię i trzeba było się ścigać. I co chciałem powiedzieć? No i trzeba było je ładować. I tam się po rampach skakało, bardzo fajna taka gierka. I jak byłeś bardzo dobry, to potem pod koniec miałeś najlepszą wyścigałka. A, jeszcze mogłeś tuningować to, bardzo stara gra. Mogłeś to tuningować i jak byłeś tam najlepszy, to miałeś tego, z Wormsów miałeś auto. Mycis. Ale nie zauważyłem tej dziury, sorry. Ja się cofam, nie? Coś mi mówi, że ja się cofałem. Stąd GP, tak? Ja. Stąd GP, tak. Przez ty się to pisał, stąd ty. GP, właśnie, tak. To jest to. No nie, ja się cofałem, sorry. I to była gra na ładowanie autek, możemy kiedyś w to zagrać. Jak będzie oczywiście też będą retro gierki właśnie. Myślę, że to tam właśnie zawrze, nie? Stand GP. Nie, ale ja chcę... Nie wiem, Kajo, idę szczerze mówiąc. Nie wiem, czy cisnemy, no ja nie wiem, jak to coś pomina, trudno. To jest tak... Dobra. Więc ten Kamil, co tam u was? Siema, no Kamil. No tak mój błąd stąd GP, chyba. Dobra, mogę ja to zrobić błąd, ja nie wiem, wiesz co. Ale że ty i jeden kolega o tej grze godał, no to widzisz, patrz. Cóż za Jacek przypadek. To gramy po live. No nie wiem, czy będziemy dzisiaj grać po live'ie. Obejrzymy. Wiele osób będzie. Na Discorda oczywiście zapraszam, no ale jak będą tam 2 osoby, no to wiesz, no to... Ja wolę to przeznaczyć na, wiesz, nagrywki albo coś. Teraz coś nie było. Aha, bo mi daje te, nie można. Dobra, te bobry dają mi te. Właśnie teraz nic nie było, bo właśnie piosenka jest już robiona, już mam 2 zwrotki. W sumie już mam praktycznie to zrobione. Jest mam napisane wszystko, bo musiałem ich poprawić, bo tekst nie był taki, jaki chciał. Musiały być poprawki. Do Beboki tańcują oczywiście, do piosenki. Jak przeskoczyć tego pająka? Kurde, muszę rąbać to. No ty grzybie. To urąbiemy go. Tak jest. Ale powiem wam, że on jest nawet gibki, ten kanguryk. Dobra, ja nie mogę wszystkich ściepnąć, nie? Coś mi się tak zdaje. Ja, richtig. Ej, no te dwa, te czerwone, właśnie po to są tu inne kolory. Zbier to. Nie w niego, ty grzybie, miałeś w tamten ciepnąć. Co za pajac, dobra. Zaraz wstanę i wyjdę, nie? Nie powiem, nie, dziękuję, richtig. No ja w ogóle, idź chłopie, co ty ciepiesz co ty robisz chłopie? No, może zaś, okej, patrz, ci zrobię.
No, te roski trafia. Dobra, idzie. Dobra, richtig git. Dobra, te roski wyjdzie, proszę państwa. Dobra, jedziemy. No kurde, ja nie wiem, ja muszę jakoś... Zerwię ten grz- Nie. Ty, ale tam była gwiazdka, ja chcę ją zdobyć. Nie, będę musiał... Aha, musimy spaść po prostu. Kamera top, nie? Dobra, lecimy. Jak ci się minął dzień? No dobrze, no pracowicie. Trochę mnie łeb bolał, więc przed hasem pisałem, że jest trochę śpiąco. Myślałem, że tylko ja tak mam. Ale widać, że no łeb mnie trochę bolał, ale jest dobrze. Kurde, co to jest? Znowu kurka flak. Moje ulubione jest kangurka koło... Jeruna. Kurde. Mogę ich tam zeskoczyć. No ale no... Jezu, Zerkusie! On łozarty, nie? On łozarty furgo. Jak mi ktoś powie, po co były te fioletowe kryształy, bo nie pamiętam. Też mi się spać chciało w klubie, no. Nara. No, nie jest źle, nie robimy tego 100%, ale następny spływ. No spływać to sobie to... Dobra, te przy bombie sobie robią, wiesz, te przy bombie robią sobie grilla, nie? A niektórzy robią na bombie, no widzicie, no są różne szkoły, nie? Więc wiecie jak to wygląda. No dobrze. O nie! Znowu ten pierun. Oj, trigger, tak jest. Jest. Dobra, poszedł. Zapiszym. Za fioletowe kryształki odblokują ci się minigierki. No, to się fest mi opłaca. Czyli nie zbieramy ich, dobra. O, jest elegancko do zebrania. Nie będę z nich zeszczeliwał, bo mogę ich ominąć. Ale cygaństwo, patrz. A on skacze, dobra. Dobra, to mnie cyganią. Tu. Gdzie jest ta osa? No i gitara, i to było zamierzone, słuchajcie. Jest tak dobry jest ta gra. No nic ino się uczyć ode mnie. Jest, gwiazdki są. Gwiazdki. Skocz na Dobra, sama se wskocz. No patrz. Ale... No, hopie. Ale możesz to omijać, dlaczego ty nie rozumiesz?
Wygląda jak takie typowe bakterie, wiecie, dla... No, ale muszę się tu będzie. Dobra, lecimy. Krok, bo kangurek jest ozarty, no słuchajcie. Teraz się nawonią, patrzcie, przy tym. Co tam na kolacji dzisiaj wciągasz? Jozek chyba Jota, ale co Zek zrobił? Nita Zek se zrobił po prostu, by nie było czasu. Nie, tam nie idziemy, knola to. Ale nie, no dzisiaj... O, dzisiaj spokojnie. Dzisiaj Zek se burgerka Fizjot z jogurtem. Z bułą żytnią polecą. Jak ktoś chce tak mniej kalorycznie zjeść, ale burgera zjeść, to polecą. Ale oczywiście bez kejzy, nie? Kejza ci nabije kalorie. Dobra, dawaj. Nie, może też pójdę na Packerhala jeszcze. Polotać. Trzeba se farma robić, nie? Nie, bo tak się odpuścił pieruna z jego, że mi baz wywaliło. A. No, zezami zrób. Okej. Towarzyszu, powróciłeś. Здравствуйте. Jest towarzysz. 1, 2. No 2, no. Towarzysz. Nie wiem jak się odmienia po rosyjsku. Kao! Tutaj! Pomocy! O, i tak się gro. I co ty dla mnie zrobisz, chłopie? O której idziesz spać, o której wstajesz XD? No to zależy, ja robię tak... Okej, to on mi uciekł. Ja robię tak, że jak albo idę na Packerhala właśnie jakieś tak 21, 22, no idę spać po północy, ale dlatego, bo wiecie, no na Packerhali to... Ja wam kiedyś opowiem. No albo rano, 5 rano idę na siły na Packerhala. Wracam o 8. I co? I nic, nie no i... No skacz, czemu nie może skakać, dobra. No i potem idę spać 22, więc luz. Ja nie chodzę 17, 18, bo się nigdy do sztangi nie dobierzesz, nie ma szans. 3/4 frel ino żyć robi i hip trusty, nic innego, bo po co? A, to można też tak. Okej, można to zrobić za pomocą tego. Ja myślałem do tych bobrów, a nie te bobry mi, no... Kurde, pieruńskie bobry. No i Jeruna to wina bobrów, pamiętajcie, a jak nie wiadomo to do boksa. Więc jak jest, nie, ja wolę mało robić. Jak jest mało osób na siłę, na Packerhali. Przed mnie już coś takiego, że wiecie, może przychodzą ciekawe, że tak powiem, same takie ci, nie? Stroniarze. Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Nie to obchodzi. Teraz skaczesz dalej. Dobra, nieważne. I przerwała mi ten. Na co ja trafiłem? Bogactwo z YouTube'a na bogato. Ale czekaj, aha, ten to. Ja jem sałatkę Cezar z pomidorkami koktajlowymi, grzankami, sosem beszamelowym, czosnkowym, zagrazam grachanką, herbatą miętową. Hello, Proxy, siemano. Na skarb. A tu muszę iść. No to ci powiem, no rzeczywiście na bogato to ja kurde, ja tu jest biedny synek przy tobie, hopie, jak ty tak, jak się tak żywisz te. Ale to też trzeba mieć trochę czasu, nie? No to, żeby zrobić coś takiego. Jak to się robi? O, czekaj. No. Tak, jak to było? Akcja? Nie. Nie pamiętam jak to się robiło. Jak to była akcja?
Nie. Ważne, teraz możesz furgać w lufcie. Właśnie widziałem, jak przytrzymasz skok. No, jest. Jak to się, jak to było? Przycisk, co? Nie, no, jest tępy. Jeszcze wczoraj... Ale zbieg okoliczny. Dzisiaj zupełny przypadek. Dzisiaj mamy dzień zupełnych przypadków. Ała. Kurka, flag się zasiedział dzisiaj. Nie, dzisiaj idę lotać. Nie, już mnie... Nie. Chociaż wczoraj przysiady robiłem, idę się lotać. Dlatego kupiłem gotową w Biedronce, ale ją po trochu wzbogaciłem. No i elegancko. Jak to się bo już zgubiłem. Skoki turlanie, aha, dobra. Dziękuję, Hasar. Woda wspiera. Szybko, zanim fale się przewrócą. No lotą przecież. Leca. Dobra. Lecimy, dzięki Hasar. No, kamera, rewelacja. Polecam dzieciom i kobietom w ciąży. No. Wracając do Packerhali, właśnie no to wolę właśnie tak łazić. Bo jak byłem na Packerhali kiedyś, patrzę, no hop właśnie jest tam przy drążkach do pociągania i wiecie, tam można albo siady robić, albo martwy. No i wiesz, no i idę do niego i pytam się, ile ci jeszcze ustało? Mówi, że dopiero zaczął, nie? No mówię, no dobra, nie? No to jak sobie poszedł, wiesz, tam się porozciągać z jogi właśnie przed tym treningiem, nie? Tam się popodciągać trochę. Tak wtedy flery robił. No i podchodzę do niego, bo się jak sam martwy, nie? Walnąć. No i się pytam go, a tam jest ten. Jak ja tam do tego... Chyba inaczej tam się pójdzie. Nie pytam się, no ile ci ustało? On do mnie, dopiero zacząłem. Mówię, o ty pieruński, kurde. Mówię, o ty pieruński cyganie. Józek miał dosyć, nie? No i mnie tak wnerwił właśnie. Wróciłeś, no to dobrze, to się cieszę, fajnie, że jesteś. I opowiadaliśmy o Packerhali i ogólnie o tym, jak czasami niektórzy ludzie są, bo mówię, rano, no to są właśnie same takie srogie hopy, ale wbrew pozorom są bardzo mili. To muszę zawsze wam powiedzieć, chociaż ja tyle lat łażę na siłowni już, ale zawsze chętnie służą pomocą, więc to nie stereotypie trochę, że wiecie. Ale ja tu muszę, tu się mogę wspiąć, czy nie będzie trzymał? Jak ja to mam zrobić? 16, no ale czekajcie. Tak. Słuchajcie, na Packerhala warto łazić, warto. Bo, ale właśnie jak jest 16, 17, to jest pełno ludzi, ciężko dostać się do niektórych rzeczy. Przynajmniej jeżeli macie taką siłownię, taką sieciówkę oczywiście, o tym godą. Jak macie takie prywatne, to super, nie? To nie macie z tym problemu żadnego. Ja tu mam zrobić te... Widzę. Weź. Nie, z tego. O, haser, może nie 3000 dukatów, ale zawsze coś. Hasar. 5 złotych. Może to nie 3000 dukatów, ale zawsze coś. Dziękuję za piątkę, hasar, dziękuję bardzo serdecznie. Ja na siłownię chodzę w poniedziałek, środę, piątek, tak 4 godzinki. 4 godzinki, to co ty tam robisz te? A jak jest ładna pogoda, jeszcze jeżdżę na rowerze. Dzisiaj zrobiłem 22 km. O, to gratulacje, super. Ale to co ty robisz bez te 4 godziny na siłowni te? Ale to ja rozumiem, że ty robisz siłę i potrzebujesz tyle odpoczynku między seriami. Jak możesz narobisz na siłę, czyli nie wiem, na max RM, czyli maksymalnego powtórzenia 90%, no to wiesz. Albo ja mogę furgoć. Dobra, już się kapłem.
Zapomniałem, że mogę furgać. Możesz chwycić pajęczyć ucholami. Nie, ale mogę zesfurgać. Ale mogę, czy nie? Ja rzeczywiście, richtig. Dobra, ale furganiem to jest to ogarnę. No, da się. Hej, ty mi uciekasz, te. O, furganie to jest dobry. To jest dobry plan. Dobra, teraz tak, kochani. Bo będziemy grać w... Tak, kto dzisiaj chce szpilać za chwilę? A to oszust, dokładnie, dzwoni na psy. Kto chce dzisiaj, nie wiem, czy tak za 15 minut, szpilać w głuchy telefon, ale już tutaj na streamie, nie? Wiecie, na Discordzie puścimy to, żeby też inni widzieli. Rzeczywiście, jeżeli chcecie też zagrać z nami, no to możemy się fajnie pośmiać. Tylko muszę wiedzieć wiele osób, bo jak będą tylko jakieś, nie wiem, dwie, trzy osoby chętne, no to wiecie, to nie ma sensu. Ale jak już jakieś 5, to razem oczywiście ze mną, no to już fajnie możemy poszpilać, więc proszę dać znać, napisać jo, to będzie chętny zara na szpil na głuchy telefon. Oczywiście na Discordzie. Jeżeli nie jesteście jeszcze na Discordzie, zapraszam, link w opisie oczywiście. Na pogaduchy o flekach oczywiście na kanale będzie. After po flek. Już sam nie wiem jak się ten... Oba, chrzanić te ryby. Pierońskie jeże! No patrz, jeszcze ci w los, co za grzyb. No, przecież on był obok przeszedł, hopie. Dobra, jazda. Jo, ja, dobra, mamy 3, 4. Czy to remaster? Czekaj sekundkę. Ogólnie rozgrywkę robię, rozpisałem sobie 12 przyczyn na trening. Aha, rozumiem, to super. Ale ma hełm jak Asterix. Ja, jak Asterix, rzeczywiście. Ja, dobra, Dominik będzie szpilał. Czy to remaster, czy oryginał? To jest remaster. To jest remaster. Ze Steama, wiecie? To jest remaster. Dobra, jo, nie zwyjesz Z2. Dobra, no to będziemy grać, tylko przypominam, bo to będzie cały czas na live'ie, że proszę o kultura, bo to jest family friendly, więc nie chcę tu nikogo wytykać palcami, ale tak ktoś, kto ostatnio klnął, to proszę już nie klnąć. Bo będę delikatnie niezadowolony. Więc mam nadzieję, że uszanujecie moja prośba. Bo turlanie na te grzyby pasuje rzeczywiście. I co? No i tylko tak, ci co będą grać, nie? To już będziemy musieli chyba wyjść ze streama. Ale jak to spartolił, żebyście nie mieli, wiecie, opóźnienia, nie? Ale żongluję nimi, patrzcie, co to było. Ale to jeszcze nie, proszę być na streamie, proszę być kochani na streamie. Ja powiem kiedy, nie? Więc myślę, że tak 20:45 zaczniemy szpil w głuchy telefon, więc jeszcze chwilka, spokojnie, właśnie jak ktoś musi wyleźć, nie wiem, na dwuja albo na truja. To polecą. Dobra, no jest elegancko. No tylko 4 dukaty żeśmy nie zebrali, więc tutaj jest bardzo ładnie. O, i mamy ten. Mamy co? Bossa pierwszego. Jestem niepokonany. Moje lustra tworzą magiczną barierę. Nic jej nie przebije. Dobra, jak ja ci huchnę wieczorem, to dopiero ci wszystko przebije. Słuchaj. Ja bym ci to powiedzieć. Gdzie ty... Czekaj. Patrz ten...
Albo to trzeba na tym. Taki atak miał ten Leptys Raymana 3, którego sobie nie pogramy, hehe, no patrz, skacz. No kurka flag, jak ja sobie przypomnę jak to ja mam zrobić, to dopiero to się... Dobra, mam. Dobra, ale już mam to ryk. To chycone, luzik. Tutaj Kamil, jeśli chodzi o to rysowanie. Mnie szlak jasny trafi. Nie, ja się muszę skupić na... Ale mi skoczy. Kurka flag. No to będzie ten, nie? To jeszcze to ja już uzgodnimy rady. Jeśli chodzi o rysowanie w głuchy telefon. Mam nadzieję, że, znaczy, żeby było związane z Pokémonami i z kanałem oczywiście. Więc kangurek KO też będziemy pewnie mógł być. Albo nieudany Rayman, hehe. Blablabla. Dobra, ale mam to. To? Do niego. Dobra, widzę, że 3 no max. Dobra, zaraz go pokonamy. Dobra, jedziemy. Bo żarty, masz czy knepce i się gubi. Żebyś wiedziała, Hasan. Pokonałeś mnie. Akurat wiem, no to luz. Nie uda ci się pokonać wszystkich. Uwolnienie jednego małego świata niczego nie zmienia. Runa, ale świeci ty. Przygotowuję duży transport w najbliższym czasie. Dobra, co mi... To co, idziemy do następnego świata, nie? To potem zapiszę oczywiście. Z tym mamy trochę czasu, wszyscy zwiedzą. Chyba ja, nie? Co będziemy robić? Owej do cugu i cisnemy. Przesadził gorącą kąpielą. Dokładnie. Zimowa wioska. Jeszcze, wiecie, te też dobrze przyjść.
gospodarko. Co tam mi przyszło? Chyba coś mi przylazło. No ty dasz, a co jakby rozmawiać, aha. Uważaj, Kao. W miejscach, gdzie jest lód, nie będziesz mógł się zatrzymać. Dobra, no co żeś mi powiedziała? I powiedziała, uważaj Kao, woda jest mokra. Co ty hopie, no chłopce, kurde, no niby kangur, a widać, że fan małpek, nie? Patrz jak nim miota. Runa, co to za zwierzyniec? Dobra, turlanie na nich. Dobra, jest git, jest git. Te gwiazdki musimy zbierać. Nowy misiu. Dobra, cisnemy. Jadymy durźni. Kogo dali. Ja to pamiętam. Ha! Widzieliście jaki unik? Co? No, wy mnie wali, a ja co? Zaraz się nauczę sterować tym. Nowej ryby. Nie, ryby nie można. No jeru, no odwrotne, to jest odwrotne sterowanie. Kurde mol. Bo ja byłem przyzwyczajony, ja nie wiem, walimy w nich. A dobra, dobra. Udało się. Dobra, kapech się. Kapech się za drugim razem, więc luzy arbuzy. My. Szybkie strzały mam pierun. A mi trochę... Co jest? A to ten klecz we mnie cie... Nie? Ten... Pająk. Dobra, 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 je dobrze. O, przejdziemy ten etap i będziemy mogli szpilać. Będziemy mogli szpilać w głuchy telefon, oczywiście. Z naszą naszymi super widzami, których serdecznie pozdrawiam. Z naszymi, też z moimi widzami, bo raczej to wy się na mnie kukacie, nie? I czemu ty nie możesz tu wskoczyć, te? Czego ja nie rozumiem? Aha, bo trzeba go przesunąć pewnie. No dobra, już jak się kap, już jak się kap. Szybciej ucza, widzicie, to z tego na ten to się... No dobra, no ale kurde... To Biedrona... No ale kurde... Czego to się dotkniesz, chłopie, to cię boli, nie? Okej, my tam będziemy musieli ciś. Dobra, dobrze, jest git. Na to wskakujemy, ja i cisnemy.
Ale da się go tak za... Właśnie. Kurde, nacisnąłem D. Czyli turlenie się. Stream działa normalnie, nie? Ale jak skoczył te. Ja nie wiem, jak to jak zrobić. Czy stream działa normalnie, bo... Proszę coś napisać na... Co jest? Ja, działa, dobra, bo już się... Dobra, no trudno. Dobra, już się nauczyłem. Ale kangurek się nie nauczył, bo mu dali zeza. Jeruna. Tak trochę nastygnie. A, to znamy z pierwszej części. No, tylko kurde, jakby coś to na łeb nie spadało. Nic nie będę pisał. 21, ja, dobra. No. Jeruna, hopie, ci złozarty te. Serio, to jest kangurek w kakao, nie? Już mnie wnerwia to sterowanie tutaj. Dobra, da się radę, da radę. Tam musimy tak... A nie, to jest ten chip. Ale strafe. Widzieliście tego? Widzieliście to? Oczywiście to widzieli, bo ja widziałem. Daleka celuj zezem. No właśnie. Kasar, to my tak samo myślimy, tylko że mam trochę opóźniony zapłon. Nie, jak tu kojfnął. A z działka celuj w zezem. Nie, bo mi się partoli. Dawaj, wejdziemy w nich. Mnie nie dostawało jakiś pomp. Dobra, jest git, udało się znowu za drugim razem. Co jest? To jest jak kojfnął? Dobra, to ja wolę tu pójść. Dobra. Przejdziemy ten etap i gramy w głuchy telefon oczywiście, moi drodzy. Więc proszę, żebyście byli, jeżeli ktoś się już... Nie wiem, którym... Mi się kneflem. Kneflem się miesza. Wiecie, z starego odgłosu rzucałem bumerangiem, a to zmienili, a? Góra.
Erich, ty ziegit. Coś tu się fandzoli. No, Rhino Fest. Ale nie, udało się. Po prostu zbagowało się chyba, wiecie, za pierwszym razem. Tak ani nie kojfnął, ani nic, a tutaj wiecie. Dobrze. Tak przejdę. I teraz nie będę miał przeciwników. Elegancko. I idziemy. I po lekku, nie? Po lekku przełazimy to, co zapiszemy. Więc ładnie, ładnie. My sam. Nie. Hamuj się, no par, no. Dobra, tu jest gorsze sterowanie na lodzie niż, niż w Kangurko KO1, to mogę powiedzieć. Ty już tutaj? Wszędzie cię pełno, ale już Cię niedługo. pełno. A, można powiedzieć ze pchłami, hehe. Dobra. Mam nadzieję, że zaraz skończymy to. I tak dużo przeszliśmy dzisiaj, mimo żeśmy zaczęli kać o wpół do. Dlatego nie rozwalamy, nie? Jest gwiazdka, to pójdziemy do gwiazdki. Dają oczywiście. Idę, nie? I idziemy tam na skoczy. To, że tym razem łódzi nie ma napisu. Dokładnie, byśmy znowu Dominik by zrobił screena, nie? Czekajcie. A, to się zapada, ja. Nie wiem, tak kuką. A, do zadku. A, dobra. Już wiem, o co chodzi, rozumiem, już rozumiem. No patrz, ej, co jest? Jaki mamy napis? Patrz tu. No, ale kurde, ale tu się zaklinowałem. Tam się pechowo zaklinowałem. Nie, tam nie ma coś. Ale tu jest głupio z zbieraniem tych dukatów. A nie, będę cię sam 2 razy. A dobra, nie zbieramy tego, lecimy normalnie, knulimy te dukaty. Patrzcie, jak ładnie idzie. Nie naciskaj 2 razy A, Fred, leć po prostu. Nie 2 razy A.
Nie wraz spację, kurka, tak też się zdecyduj. Hopie, tu cię ludzie oglądają, to jest gańba ty. Dobra, udało się, udało się. Dobra, jest, elegancko. Dobra. O, tu jest jeszcze, patrzcie. Dobra, to co? No trochę spóźniony, ale nie w sumie, nie do 21. Dobra, zaraz gromy w te. Jeszcze to pozbieram te dukaty. Ale to później, dobra. To co, to cisnemy w tym. Zapraszam tych, co grają na Discorda. Jeśli chodzi o Kangur Kakao, dziękuję bardzo serdecznie wszystkim. Za tydzień będzie dalej. W pierwszym Kanguru Kakao była łódź pod wodną marki Cepcepa, tak, Cepem Pogania, tak jest. Cepem Cepa Pogania, dokładnie. Dobra, i teraz tak, proszę wejść na Discorda i zagramy w głuchy telefon. After po flekach. Więc czekam na was. Dzięki za info. Nie, super, no tak. Więc obejrzymy, czy będą ludzie. Zaraz wejdziemy. Czekajcie, muszę kuknąć. Teraz tak, poproszę o tych, co będą grali do szpil, bo ja chyba tego nie umiem załączyć. Ale nie umiem. Więc sekundkę. Jeszcze puszczę jakąś muzyczkę oczywiście w tle. Żebyście tutaj tak po cichu nie było. Wiemy może kakao. O Jeruna, ale mi mulinet. Co jest? Ja uciekam, papatki, dzięki za niespodziankę. Oj, nie ma problemu, super. No to dla mnie też była niespodzianka. Papatki, trzymaj się, cześć. Dobra. Zapraszam na gaduchę czego? After po flekach. Dobra, wchodzę. Ja mam z... Halo? Czy słuchajcie mnie na Discord? Słychać was, dobra. Halo, czekajcie was. Dobra, to dobrze. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Teraz kto umie załączyć tego? Wiecie, Gardic Fona. Tośmy pograli. To nie umiecie? Ja umiem, tylko czekaj, bo To włącz. jeszcze tu Wiro nam brakuje. Tu wir jeszcze brakuje. I uwaga, jak coś, to z nami ten jest Dominik, oczywiście player, który jest też na czacie, Józek jest Kamil, który był na czasie i Wasior. Tutaj w sumie nikt nie ma innego, nic przekręconego na Discordzie. Serdecznie zapraszam. Możecie z nami oczywiście szpilać. I tak, oczywiście zapraszamy, tak, zapraszamy bardzo serdecznie. Ja już puszczam jak... Damy z tego Rimy na 3, chociaż oby co było, nie? Tego Rimy na 3. Ale mam ulubiony utwór Rimy na 3 i wam go puszczę zaraz. Chociaż muzyka będzie działać, nie? Muzyka będzie... Ale ja nie wiem, kurde, wczoraj normalnie działo. Albo nie, przepraszam. Umiem. O, Ja próbuję ogarnąć, jakie jest opóźnienie między tym, co my gadamy, a kiedy się odezwie na YouTubie. No to dlatego godą właśnie, że... miałeś wyłączyć. Właśnie, żeby to nie występowało, trzeba wyłączyć streama, no. Albo możecie go zostawić, ale go wyciszyć, nie? Bo będzie słychać ten No pogłos. właśnie. No to go wyciszcie. Tak, Jak w Hugo. Tak. Czekajcie, ja was jeszcze trochę podgłośnię jak coś na tym. No a Farad leci w tle, nie? Dzisiaj to co puściłem na Discordzie, czyli Farad Walk Full Song 1 Hour. To u mnie leci już tak z godzina, nie? Więc... Czyli jeszcze nie dałeś replay. To kto to jest? No Tuwiro to jest Tuwiro. Tu wir. O, siemano, jesteś, dobra. Dobra, to poproszę o odpalenie tego. A ja muszę, My czekajcie. czekamy na ciebie. Ale Aha, czekamy ja, na ja. ciebie. A, fajnie.
Czekajcie. Czemu mi to... A, dołącz do aktywności. Dobra, dajcie sekundkę, żebym to na OBS-ie ogarnął. To Spoko. poczekamy chwilę. Hasar, proszę daj znać, czy muzyka nie zagłusza gości, którzy są tutaj na kanale. Albo czy goście nie zagłuszają muzyki. Właśnie, to jest ważniejsze. No i patrzcie, mi się to nie pokazuje te. Na razie cię nie ma. Właśnie. Czemu? Wiecie, ja wyjdę. Muszę- O nie, dobra, jest loading. Teraz sekundkę, ja muszę ja się ogarnąć jedną rzecz, żebyście oczywiście na streamie też widzieli co i jak. Więc proszę, ale mi się to ładuje wolno. Nie patrzcie na streama, bo to będzie cheatowanie. No właśnie, no. Tak, właśnie. Ci co grałem, proszę nie patrzeć na streama. Nie. Na razie i tak na streamie widać tylko... Nieważne, Widać, kto zgapia. proszę wyłączyć. Za- Pierwszy raz w za- historii za kanału będziesz prosimy widział. o wyłączenie streama. Ale tych co ten. Musimy wyjść z tego. Znaczy tak, graczy. Dobra. Czekajcie. Powiedział i wszyscy wyszli. Wszyscy wyleźli, powiedzieli koniec, nie, wyłaża koniec. Greci teraz sprawę założy. Prosimy o unsubowanie Freda. Dziękuję Kamil, dziękuję. Ja zapamiętam to, nie? Dokładnie, to już jest Panik leci. perban. Dobrze, że kartkę wyciągnął, to zapisywał. No, może to nie będzie ładnie, ale za to będzie szpetnie wyglądało. Już się pokazało. Dobra, no to co, Dobra, wszyscy ale są? czy ja? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, możemy szpileć, ja. Ja siedzę dzielnie. To jest super, dziękuję Hasar, bardzo to. A, piszemy coś związanego z Pokemonami albo związanego z kanałem i grami, które się pojawiają na nim. I proszę oczywiście o kulturalny te. Dobra, czekaj. O. Standardowo będzie tekst. Co to jest? O, matko. Kochano. Dobra. To mi się Kurde, podoba. Hitmonlee, co to? Czekaj, nie godomy. Cicho. Ej, oczywiście. tak. Aha, dobra. Mhm. Nie, czekaj. Ja mam chyba z ciebie. No i poproszę. Hasar mnie zabija. Ona cię słyszy, pamiętaj o tym. Wiem. Idź. Pamiętaj, że to są w każdej piwnicy. Czy jak się tak stresował, to się jeszcze bardziej stresuje. Jak ja mam to zaraz. No, prosimy o nieczytowanie Freda, dlatego proszę wyłączyć streama. Bo wszystko to, co Fred będzie rysował, to będziemy go... Ale Nie. O Boże, jakie to jest ładne. pamiętaj Dominik, cały świat będzie teraz to widział, co rysujemy. Kurde, to zbrakło. Tego się boję. Dobra, powiedzmy, że jestem Mój pierwszy zadowolony z pochowa tego. Możecie na czasie pisać ten Hasar. Jak się podoba piękne talenty nasze. Więc możecie pisać to na bieżąco. Nas na Discordzie jest raz, dwa, trzy, Czekaj. Miałeś Piątka. oglądać
A, myślałem. Aś... Co? Nie. Mówię sam do siebie, sorry. Arcydzieło, dziękuję, Haser. To jest lata praktyk na SP i mnie wyrzucili, ale potem chciałem napisać książkę, ale nie powiem, jak się to dalej potoczyło. Dobra. Jakby ta muzyczka wnerwiała, to dajcie znać na czacie oczywiście. Znaczy ja nic nie słyszę, żadnej muzyczki. To dobrze. Też Aha, chyba że... Ja mówię do czatu, do was to ja będę mało teraz mówił. Streamie na YouTube. No, my nie jesteśmy ważni. A, jest. O matko. Jakbym jeszcze wiedział, jak wyglądają te dwa Pokemony. Ja mogę od razu przeprosić Hasę. To żeś dobry ten kanał wybrał sobie. Ja bym chciał przeprosić Hasę za te moje rysunki. Ja chciałem Też przeprosić, przepraszam, Hasar, za mój rysunek. chciałem przeprosić wszystkich za moje rysunki. To ja bym musiał po prostu naprawdę napisać. Byśmy, wiesz, to byśmy koronkę pod twoją obrodę musieli w ogóle zrobić, nie? Jezu, jaki ja nie... No, Kurde, coś tu coś mi zeszło. Chyba nie mam czasu. Powiedzcie z Bentleya. Tu nie wiem co narysować. Jak ja to nie zdążę namalować. Nie? Gdyby pytania się tyczyły, kurde, Pokemonów z pierwszej serii, to może i bym jeszcze coś potrafił. no, bo... Wiesz, ja tam, jeżeli chodzi o Pokemony, to ja oglądałem od pierwszego sezonu do chyba czwartego. Do połowy. Do połowy pierwszego odcinka. Do połowy pierwszego odcinka. To ja aż nawet do ołka nie doszedł, nie? On jeszcze piżamy. Znowu nie wyszedł. Tego nie rozumiecie. Każdy rysunek paratesny. Tak, tak. Nie podlega dyskusji. Co to jest? Co to jest te? Co to za wąż rzeczny niebezpieczny? A, wiem co to jest, dobra. Ja myślałem, że to Pokémon. Nie wiem czemu, ale mi jakoś ta muzyka się nie nudzi. A to już. Dlaczego ten... To były ręce Hazard. No ręce, bo nas jest piątka i no. Dobra, uwaga. Bo jedziemy, tylko mam nadzieję, że mi nic nie wywalicie, bo jak mnie zbanuje YouTube, to będzie klaps. Dostaniemy Sabotaż. Były techniczne Freda z Raymanem. A, to wiedziałem, że to też. Sunięcie gry Kangurek KO. A to fajnie, bo to rzeczowo, prosto, ładnie Wasiu. Siup. Koczy do świetnika, no w sumie. W sumie ja, ty można sobie cały dzień dokładnie. Kangurek KO na łące. Ale zepsułem. O Jezus Maria, taki po To 3 woda wylewach dookoła. to wstał z łóżka te. Kangurek KO śpi na wyspie miłości. No jaki ładny. A ja napisałem, tak, to jest ładne, a ja dałem Nawet, kocham. nawet Bardzo. różowe słoneczko I jest. chmura też. To są te radioaktywne. Wszystko na wszystko w różowych barwach. Hitmonchan w ringu z KO. To nie doszło, nie? To nie doszło.
O Jezus, Maringo. o, jaki kubizm to jest bardziej. Charizard i miś. No i właśnie tu mi się trochę spartoliło, bo już Ale patrzcie to, wiem. to tak, Charizard walczy ale no dobrze, nawet dobrze Dominik. Bo miś to miś. No miś to jest Redisa, ta. Redisura, cep. Fuzja Fareta jest Snorlaxa. Proszę nie komentować. Co tu się stało? To jest jakiś kurde... A podobno... Nie, to jest Snorlax z ciałem Fareta i głową Snorlaxa. Może jeszcze. Jeruna, jakby trzeba było napisać wąż przez szy, nie? To w ogóle Tak, to by było... wszystko. Wonny. Proszę się nie dopierdzielać w stylu mojej ortografii. Jestem dyslektykiem, jasne? Nie, dysgrafikiem, sorry. Dobra. Grafikiem. A poza tym wiesz... Sorry. Grafikiem Patrz jak ładnie. Czekaj, ale tu Wiro, znaczy Kamil, sekundka. No nie, no czemu? Kamil, co to być te? Znowu, no kukle. Co narysować, kurwa? No ale mnie pisały ci, to przed Fareta mogłeś namalować, no co? Są Google. A bo ja wiem jak Idzie wygląda po kolei. Faraday. No dzisiaj dałem nawet na Discorda. Jest nawet jak jest zaraz jest szpil, to ten Faret jest. U nas dużo jest tego Faretów. Jakbyście kurde dawali jakieś hasła właśnie z pierwszych serii Pokemonów, to może by coś... Dobra, jedziemy dalej. Jest jeszcze jedno, to zrobimy. Co to może być? O, na czacie możesz, albo nie zdążycie, bo jestem na czacie dać hasło. No czacie, za 3 kolejki. No właśnie, no. Możecie dać poziom. To możesz Hasar dać hasło, ale to będzie następną raję. A ja teraz pomyślę. Siedzę i myślę. Nie wiem jak to dalej leci. Co wymyśliłeś? Czego? Słuchajcie, Naprawdę nie nie wyszło. brak. O bo... O Tak. panie. To ty na mnie spojrzałeś. Oczywiście. Tak, gańba za ich brak, Hasar, dokładnie. Pater. Gdzieś wyżej. Dobra. Ten pierwszy Pokemon wiem co to jest, ale kurde tego drugiego nie skumałem. To wygooglej sobie, masz dużo czasu. Okej. Kto to jest? A nie wiem kto to dołączył. Protym. Siema. Dobrze cię nie Siemano oglądam. pro tym. Zapraszamy potem do szpilo. To jest ten Pokemon, ten pierwszy. No oczywiście te moje rysunki wyglądają jakby były po wylewie. Nie. I, Nie marudzimy. Będzie dobrze. Punane. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Pamiętaj. Będzie Nie dobrze. będzie dobrze. Nie wiem, ten drugi Pokemon, nie wiem co to Ja jestem bardzo zadowolony z tego, co ja rysować, Ja nie. Ja... Zdania są podzielone. Aha, kaczki. O. Oka. Nie. Nie ma czasu. O, wszystkie, czekaj, Dzieci nasze... ilu nas na... Sześć Przepiękne. osób na streamie Bardzo będą słabe widziały rysuje. A co- moje Ale bohatery. przy tym, aha, to ty rysujesz, dobra, spoko. Dobra, będzie Hasar ta hasło, spoko. Ale proszę nie zgapiać, proszę na czat nie zgapiać. Nie, Ja nie mam pukam. streamy. Ja Ała. googluję jak wygląda dany Pokémon. Okej. Ja już poznaję ten znak zapytania. No nie.
Nie róbmy znaków zapytania. No, to rysy cokolwiek z Zaraz tego. dostanie... To co, mam Pogratulować. zostawić pustą kartkę białą? Kurde, jak się nazywa ten, kurde, zielony robak? Trzy generacje. Jejku. A ja decyduję O, wszystkie to- stany. I bardzo no, dobre, to przecież jest- to mi się dziękuję. Ja wam pokażę teraz hasar, jak ja bym to tak minimalistycznie bym narysował. Kurde, jak ja mam narysować? Szybko. Wiem, że na odwrót bym się pomyślał. Słyszałem, że się rysuje jak ci dusza A ja powie. tak zrobię, ja tak zrobię. W sumie. Jak się wyczyszcza wszystko? Tam masz strzałki na dole. A, ja, dobra, cofnij, cofnij. No. Jak to Powiem zrobimy? tak, weź środek na przeczyszczenie, to ci wtedy przeczyści. A żeś. Wszystko ci A żeś teraz palnął. Ja, suchar stulecia, nawet Karol Strasburger by tego nie wymyślił. Kurde. Chociaż Strasburger kał w domu. Właśnie, no, hasar, masz rację. Strasburger. O Jezu. A nie, bo że nie można rysować, bo przyjdzie pan biskoter. Nie można pisać. Nie można A ja złamałem Ja tą już zasadę i zapamiętałem. nara. Złamałem tą zasadę, ale... pisać. Ja już 3 obrazki temu zepsułem. No właśnie. Wiem o co chodzi, ale... Tak, minimalistyczny plan, dokładnie. Ty. Kurde. Nie wiem. Jeszcze mam czas. Czekaj, co? A. Jak ja mam to narysować? Dobrze. Ręcyma. Uwaga. I pierwszy raz szło. Kurde. Jestem do Nie wiem. tego obrazka. Kurde flak. Kurde. Tak. U drzwi twoje. Bo jutro o 5 pójdę sobie na ten. Do Fanzol jutro idę o 5 na siebie. I to jest. To jest bardzo poważny ten statement. Jutro się poszło. Przedyskutujmy. Dokładnie. O Jezu, jak ona się nazywała. A wiem jak. Ale to drugie co to jest? To jest... Co? Tak, nie? Kurde, nie wiem co to jest. Co to jest? Czekaj, zdążysz. Kurde, mogłem zrobić literówkę w nazwie... w tym... Ale kurnia, zapomniałem. Jaką ja zrobiłem błąd A ja zapomniałem... Ja, Właśnie. O nie. Mi możecie pomóc po to, bo ja nie wiem, ja zapomniałem jak się to... Skleroza. Dobra, zaczynamy. Dobra, No, dawaj, Dominik. walić te błędy ortograficzne to jest tylko gra. Caterpie tańczy z Masz widlem. odpowiedź, Kamil. Powiem ci, no trochę nie doszło, nie? Kamil, co ta zielona... Słuchaj, zielona... Altaria. Dobrze napisałem, czyli dobrze napisałem. Altaria. Dobrze napisałem, bo myślałem, że inaczej. Altaria z lampum, no ale dobrze. Alatria napisał. Aha, Altaria, dobra. Jest. O, to! Fajnie, Wasior, ładnie to namalował. dotarło. No, Red walczy z Blue i ja zrobiłem bardzo minimalistyczny obrazek. Bardzo się postarał. Red kontra Blue, no proszę bardzo, ale ładnie. Fredowi też się widzę udzieliła ten, no
za mała ilość czasu. A to jest Nie, jabłko. to zrobił Tego w 2 nerwy minuty. zjadły. No. A jakbyś na czerwono dał, to bym wiedział, że to jest jabłko. Ale patrz, nie jest źle. Ale fajne, nie? To nie, no to nie wiem. No jaki... Nie, dzwonimy. Przecież ja chyba stracę Tutaj na nerwy. policję tam zaraz zadzwonimy, nie? To nie. Żeby cię wybrali, wyprowadzili stąd. Ten górek wciupuje Raymanowi. I to no. Co ja to malowałem? O nie, ładnie. To było dobre. To było dobre, no. No, bo wciepuje to jest bardzo, no, szerokie pojęcie. No to nie wiem. Ajajaj, czasu nie zbrakło. No nie. Ale Pikachu przynajmniej ładnie wyszedł, nie? Oj, Tak. I ma presja dużą czasu jest rękę. najgorsza. No, udo. Presja- Pokemony O, bez to augenów. zepsułem chyba. Trzeba było jeszcze... Co to jest? No bo nie wiedziałem, jak to napisać. Moment ale dobra. Pikachu. Takie gałki Nie, oczne powinny nie wiem, leżeć nie- na ziemi. Fajne, Wasior, ale to jest fajne. Tu za Pikachu u bufeta. Nie, Pikachu Kurde, był kto umiał u super. bufet normalnie napisać, nie? Tylko, że Łubufet był niebieski? Ja chyba umiem. No, ale Łubufet był niebieski. Dobra, sekundka, dobra. Pikachu łubów. Teraz proszę poczekaj, Dominik. Słuchajcie, dobra, to jeśli chodzi o obsłanie, wspaniałe wszystko, dobra, super, cieszę się bardzo. To co, jeszcze jeden szpil na wizji, dobra? Dobra, Ale spoko. jak coś to sobie potem zagramy jeszcze skory tak osobno. To proszę, zaczynaj, Dominik. Bo pro tym będzie, dobra. Ostatni szpil. Dobra, damy coś takiego. A to trochę wiesz, trochę ten... bardziej po śląsku, ale wiesz. Jak ktoś mówi do czatu, nie do was, nie? No tak się... Ja lubię, ktoś mi szepcze do ucha. O kurde. Wynieś hasioki. Nie, to te złe duchy. Bier Hasie. Hasar napisała, że Wasior bardzo ładnie robisz, bardzo ładnie. Tylko nie wiadomo, A, dziękuję, O, dziękuję. tylko ja nie wiem, czy ty robisz, wiesz, swojego majstra w konia, o to chodzi, czy rysujesz? Jeruna. Kto to wymyślił? Dobra, czekaj, muszę się skupić. Ej, Fred, Co? No, musisz się to skupić, znaczy nie łazi, przeszkadzaj. tak? Co? Jeszcze raz. Pytam się, że czy furga to znaczy łazi, tak? Nie, furgo to lotosz. A znaczy furgar to latasz, bo lotosz to zbiegać. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem. Pozdrawiam. No, widzę. Pozdrawiam. Pozdrawiamy. Ale naprawdę, Rodzinę ze Śląska. ale co ciekawe, ja cię nie ocyganiłem. To jest akurat prawda. O Jezus. Dobra, gdzie jestem? To ja żem odwalił. Dobra, to ja polecę ten minimalistycznie jak Fred. To ja też polecę. Nie zdążę wszystkiego namalować, nie ma szans. Ale jest... Dlatego ja stawiam na minimalizm teraz. Właśnie, Na minimalizm. jedziemy. Jezu. Kolorami nie będę rzucał, bo już po prostu mi to nie styknie. Nie, on... I dobra, chciałem powiedzieć, że w budynku jest podłożona bomba. Proszę mi takich rzeczy nie opowiadać na streamie, halo. No i już poszło. Aj, dzwonimy na psy. No i prokuratura. No bo chłop w szoku jest. Dzwonimy po Reksia. Rzetelnie i no wolno. Dokładnie.
A, już wiem kto to dostał. Co to jest? Aha. A te napisy, czekaj. To je... Co to jest? Co tam Chyba, nie wiem, nie wiem co tam pisze. O, to jest wczoraj ten. Co? Komu? Hugo wie o co tu. Czekaj. Też postawię na taki kurde minimalizm, to kurde mocny. Ty nic nie narysujesz. Czyli znak Tak zapytania. zapytałem. Czekaj, żeby nie wydać Jak ktoś pytał, to brałem, mam talent, rysowałem. Bardzo śmieszne. Ja rysowałem w tym, jak oni śpiewają i Ktoś widzisz jeszcze jak w to wyszło. uwierzył. O, to jest w ogóle Jak niezłe. oni śpiewają? A ja tańczyłem z Pikachu. Dokładnie. Dokładnie, a ja tańczyłem w Buzz Be The Music. W balecie. Dziennie. Możesz ty. Możesz Ja chcę głos. powiedzieć, że przyznaję swoich błędów życiowych, że się nie uczyłem rysować. Co ty, w ogóle tego nie widać. Maska na obrazek jest coraz lepiej. A mi bardziej wychodzi śpiewanie niż rysowanie, dlatego ja się za rysowanie za bardzo nie Ja jak zabieram. śpiewam, to mówią, że Znaczy, ja się w ogóle nie... Kurde. Nie dzwoń, nie mam czasu. Halo? Ciekawe, czy Chłop ktoś w szoku Linia skojarzy, jest. bo- zajęta. Ciekawe, czy ktoś skojarzy. Linia bo- zajęta. Chłop w szoku jest. Ktoś podpalił. No Chłopie, coś- kurde. Ktoś podpalił, Chłopie, a coś ja ty nie wiem robisz. kto. Ktoś A ja nie wiem. jest syn to Taksóweczka z zakupami. Ale ja nie zamawiałam. Jest Stachu w domu? Stachu? Gdzie on tam pojechał? Czekaj. Ale kto to jest? Co? Co to za pachomas? Kto to jest? Ja bym ci odpowiedział, ale jesteśmy na wizji. Nie mogę skumać tego Pokemona. Co on ma? Nie wiem. Kurde. Dziękuję, Hasar, dziękuję. Co Najlepiej, to jest? Co to najlepiej. Uuu. Kurde, ja... jest? Ej, ja muszę zapytać, bo nie wiem co mam narysować. Co to jest szmytol? Powodzenia. Dzięki. Google, halo? Wujek Google ci wszystko powie. To użyj go też czasami i będziesz wiedział, jakie Pokemony możesz rysować. Wtedy wiesz, jakie będzie znaki zapytania rysował? O, panie. Dokładnie. Wszystkie znaki zapytania z unołów narysuję. Ja mam łatwe, już skończyłem. Też narysowałeś znak zapytania?
się nie dociągnąłem. Później znowu bym zrobił wypełnienie koloru i by mi zapierdzieliło całą kartkę. To bierzesz gumkę do mazania i marzesz. I heja! Albo strzałki, co są na dole. Ach, musiał podpowiedzieć. Ajajaj. Już podpowiadałem dwa rysunki temu Fredowi. Narysujmy coś pięknego. A to nie rysuj mnie, bo wiesz, bo nie starczy ci czasu, nie? Ja od czasu nie będę miał. Albo swoje zdjęcia bym musiał wkleić. Jezu, jak to spalił. Menimy, nie? Ja pier... Dzwonimy na prokuraturę. Menimy. Jest Stachu w domu? Ślepy z... Nie ma. Aha, ja to był... Idzie, Ja atakujemy. richtig. Asar, masz rację. Po moim chodzie. Ja go nie poznał. On był taki brązowy, no rzeczywiście, ja. Uwaga, uwaga. Ja. Racja, Asar. Nie zdążyłem. Rymen na jednej wyspie z towarzyszem Kao. O, kajmy. Widzę, że tutaj protem kangura Kao na bezludnej wyspie. Ej, na bezludnej wyspie, a tam u góry jest chłop. Kto poznaje motyw z piłką? A Wilson. A to jest ten. Ej, ja przepraszam, to spartoliłem. Wiro. Nie, ja to spartoliłem, wiecie Męża czemu? człowieka, Bo nie. ja myślałem, że Wilson się nazywa ten antagonista z pierwszej części, sorry. A, z tym mi się skojarzyło, sorry. Bo w Kanguru Kao 1 był, tak, nie? Brock podrywa A, to siostrę ja Joy. Ja to spartoliłem. Ja to... O, widzisz? Oj, Pięknie! to zepsułem. Ja to spartoliłem, bo tu ładnie, ale ja się nie kapłem, to mi to Hasar napisała. Oczy ubrudzone, ty. Usta, Dominik, te twoje usta narysowane mi się trochę... Ja wiem, że ci się kojarzą. Ja wiem. Aha, bo kusiki poza tym to są całusy. Znakiem zapytania. Ty. I co? I teraz... Ale nie, bo on po prostu papuguje po tobie, o to chodzi. Onyx Furgo pod ziemią. Pod ziemią. Boże. Teraz nie jestem... O Jezus Maria. Jedyny, który rysuje. Te, ale tu Wiro, naprawdę ci powiem szapoba, że ty potrafisz po nim rysować takie rzeczy. No. A Hasa napisała, że ja narysowałem tasiemca w jelicie, więc wiecie. I patrz to, ja nie wiedziałem co to jest. Co to jest czmychol? Co? Narysowałem czmytol. Narysowałem Czemu diglety są szare? No bo miały być szare. Erik zdobywa akcesę na szlugę od Reda. O kurde, ja to spartoliłem. No to nie dotarło. Bo to nie jest Erich. Basior. jest Aj, coś to ja pomyliłem. Raimund. To jest Raimund. Ericha z Raimundem. No, ja to jest Raimund. pierniczę. Ale wstyd. O Jezus Maria. No obręcz. O Jezus Maria, to jest... Proszę. Hasar, weź kiedyś wyjść na grę i zagraj z nami, proszę cię, bo to po prostu... Tak. Trzeba to jakoś ratować, Dobra, nie? zobaczymy, cwaniaczku, co narysowałem. To jest od Hasar. Pięknie. Pięknie tu, Wiro. Nie, słuchajcie, powiem wam, minuta ciszy, nie? Bo to... Nie wiem! Tak. Ale wiecie co to jest? To jest przedostatni boss z Kroka. Na balonach, na wieży. To był przedostatni boss z Kroka. On też tak furgał na balonach i trzeba było mu ściepywać te balony. Ty mi mówiłeś, kurde, jak ja nie pamiętam kangurka Kao, a co dopiero miałbym, kurde, pamiętać Kroka. Kiedyś Reigns zapomniałem, z tak. chaosem. No ładnie, nawet Za blisko. cholerę, Co, za cholerę to ja powiem ci, te twoje te obrazki są mega. Fajnie kryje podwodną powieść. wiem. Ale ładnie, ale Wiro ładnie, tu Wiro super to rysujesz. Dobra, teraz sekundka. Jeśli chodzi o stream, to dziękuję bardzo serdecznie. My jeszcze chyba zagramy. Jeszcze ze mną szpic zagramy, co?
No pewnie. No. A Hasar zapraszamy. Tak, też na hasard zapraszamy. Nie musisz nawet z mikrofonem, nie? A to zapraszamy na ten. Ja wszystkim dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia we wtorek na live z Faretów. No i przez weekend będę robił oczywiście filmy. Fajne, duże projekty wychodzą, więc teraz nie było bez tydzień tego, ale proszę o cierpliwość i będzie wszystko dobrze. Tymczasem miło, dziękuję wam bardzo. Tuwiro i Wasio mam dziś moje wyróżnienie. Słyszycie? Wasio i Tuwiro macie wyróżnienie od Hasar. Jej, dziękuję. Więc ja kończę dzięki... Już dzień nie może być lepszy. Dokładnie, dzień już nie może być lepszy. To jest lepszy niż niedziela wieczór. Dobra, dziękujemy bardzo i